Deacon Albert. O, im koba baaṃle ṇe an Junior, ña ij bar kile erro. Kile Deacon Albert, emaroñ itok im naaj pād ippāmeañ ilo gospel in. Im jemaroñ ke kabbokbok baaṃle in. Im ekwe, kijañe lukkuun rock and roll kijañe. Rock and roll ilo, kain eo, kajañjañ rot. Ñe kwaar jaje, ekwe, ṃōttan ḷōṃaro me relukkuun tijeṃḷọk ilo oknōke. Ewe, jān kōmeañ aolep, kōmij ba happy Gospel Day ñan koṃwōj kajjojo, jān Sunday school, kōrā, youth, eṃṃaan, jebta eo an Tacoma, rūkaki rein, im kōjwōj kajjojo kōjeañ ar kobatok. Bar juon alen, happy Gospel, im jeraaṃṃan ñan kōjwōj. Juon ro. Kabbokbok, kabbokbok ñan pipe. One, two, check. Epojake. Epojake. Isabōroñ. Epojake. Isabōroñ. Epojake. O, āinwōt rej ba jañin. Kōttar jidik. Check, check, check. Check, check. Ekwe, koposak ke? Ijjab roñ, koposak ke? Jemed! Ekwe, bōk aṃ iien im kōmaat aṃ peran. Ṃajeḷ juon iṃaan, ia. Eṃṃan. O, eṃṃan. O, ekwe, ekwe. Two. One, two. Ekwe, renaaj bar itok im bar kōṃṃane bar ikkure aer āliktata im renaaj itok ñan aer naaj kōṃṃane jiñap eo aer ālikin. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan ajri rein. Juon kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Juon, ruo. Juon kabbokbok eḷap ñan 5. Letok wōt enaaj determine population eo to ikijjien. Ak Ṃōjirto, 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 men eo. Ekwe. Eñin ej aolepen pojak ko an group in raar kōpooje er. Im ikōṇaan kōjenolọk aō kaṃṃoolol ajri rein kōn aer lukkuun jutak tok im bōk kuṇaer. Ejjeḷọk men eḷapḷọk jemaroñ lewōj im bar ba eḷapḷọk nana. Eḷapḷọk an Anij lukkuun kōjeraaṃṃan koṃeañ im baaṃle kaṇ amieañ ilo wāween amieañ lukkuun treat jerbal in an Anij im iien kein an Anij eḷaptata ilo eṃṃan. Im tōmak bwe aolepen jabdewōt men ko koṃij kōṃṃani ejjab juon wōt iaḷ, ej bar rọọl wōj. Im ej jepḷaak wōj double alen ilo etan Jisōs. Jeraaṃṃan eo an Anij ej kalliṃur ilo naan ko an bwe jabdewōt eo ej ṃōṇōṇō in leḷọk, ej ba Anij ej yokwe. Im ejjab men kein wōt ak ilo wāween amieañ lukkuun leḷọk būruomieañ im dedicate ḷọk koṃeañ im baaṃle kaṇ amieañ ilo jerbal kein. Ilo ami jutak ippa im kōṃṃane ta eo kwōmaroñ kōṃṃane. Ekwe ejjeḷọk men eḷapḷọk maroñ bar ba, ak eḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan baaṃle kein raar jutak tok ilo jebta in. Im jān kōmeañ, kōmeañ ej leḷọk juon ameañ Happy Gospel ñan rikaki rein, rikaki Bob im Adrej, ewōr juon men in leḷọk jān ajri rein. Ej ba Happy Gospel Day to rikaki Bob, Adrej, ejjab jeje āt in ak ña ij kobaiki. From wife jebta. Koba tikōn rein, tikōn Albert, im kōrā in tikōn Vivian, im ajri rein nejier raar koba tok. Im ajri ro jet rejjab bar pād ilo program kein. Jān aolepemeañ kōmij lewōj am Happy Gospel ñan rikaki rein. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Tikōn Albert. Ejet, ej wōnṃaanḷọk. Ekwe, inaaj leḷọk, jemaroñ ke leḷọk kabbokbok ñan baaṃle in an tikōn in ekōṇaan bōk kuṇaan im gospel e tok kōj wōj ilo jota in. Inaaj leḷọk ñan tikōn Albert bwe en bar wōnṃaanḷọk wōt jān ijin. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Ekwe, iọkwe ñan aolep. Ij ba iọkwe ñan aolep. Ij ba kōjeañ ri-Ṃajeḷ. Iọkwe aolep, kaṃṃoolol Anij ṃoktata ilo jota in rainin, lukkuun ḷap boñōn in, ilo an kar jab likjab jān kōj im dāpij wōt mour kein ad. Ṃae kiiō me jelukkuun bar ṃōṇōṇō āinwōt ñe jaar kōṃṃane ṃōttan ko kab pojak ko an rainin āinwōt ad jeḷā meḷeḷe ke gospel ej raan eo me mijinede ro raar ḷeọrōk tok Ṃajeḷ Island. Ej aelōñ in Epoon, bukwōn in Rupe ilo 1857 eo. Im kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit in ad kōnke ej nọnọk jān aolep wāween ko an mour in ak ij kaṃṃoolol Anij kōnke an kar dāpij mour kein ad bwe jen maroñ bar wawa ilo juon iiō kāāl. Ekwe ejjeḷọk naan eḷapḷọk, kōmro en itok wōt im ṃōttan bar jebta eo jeṃḷọk. Kōmro ar jab baj kōjnōk, kōmro jab kōjnōk kōmro. Ke kōjeañ ej juon wōt ilo ānbwinnin an Anij. Im kaṃṃoolol Anij kōn rikaki jemed, rikaki Bob kōn an maroñ meñe ñe ejjab lukkuun jeḷā kajjieñ, ña ij juon ḷaddik in Kuwajleen kab Mājro. Etan jinen im jema in, etan jema in Boston. Ej tikōn ilo, erro ej tikōn in New Beginning ilo ṃōn jar eo ij ba, ṃōttar Jojo. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ña ij jab kain armej rot ṇe me ebōd tōmak kaṇ aer bwe tōmak ke ej bōktok kajoor ñan lọmọọr. Amen. Im ñe ejejjet ta eo me Anij ej kōnono ilo būruōṃ bwe kwōn itōn kwaḷọk ñan kajjojo eklejia. Ekwe, baaṃle ke ejjab limit ñan nōbar. Aolep iien, jabdewōt iien eo kōmro ar kalliṃur ñan Anij ñe kōmro naaj jutak ippān wōt im dāpij doon ñan jerbal in āinwōt ñe kwaar letok kōrā jera ñan bwe en kōmro en jurōḷọk etan jerbal in an Anij eḷaptata. Im kaṃṃoolol Anij kōnke ejjab likjab jān mour kein ad. Ṃōrro in jaar juon al. Ebwe ejjab lukkuun kāāl al in, kōmro ar bajjek jibọtok jān talboon kaṇe im ekkōn ekkōn im ḷak kōne ewaḷọk rainin, aiboojoj an rainin, raan in gospel. Okay, happy Gospel Day ñan aolep. Im eḷaptata Merry Christmas. Ke jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok. Bwijin kabbokbok. Leḷọk juon an mic. Juon ruo. Eo, bar letok kabbokbok. Ejjej, eṃṃan. gospel eo. Kōn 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 gospel eo. O, leḷọk juon kabbokbok. Ekwe, last call. Kōṇaan eṃṃan jọteen in. Bar Happy Gospel Day ñan aolep. Etan ale, ṃōttan ale, Kakillake. Āinwōt an kar waan mijinede ro itok, raar bōran wa eo ad kakillake, āinwōt ke ejeḷā rūtto raṇe me rejeḷā kōn bwebwenato in Ṃajeḷ. Ekwe, roñjake al in bwe elukkuun eṃṃan. Kōpeḷḷọk. enaaj bōbraan im enaaj bōd eñjjet. Ñijirto, ñijirto, ñijirto men eo. Errak ki erokwa. Kak. Errak ki erokwa. Erokwa kak. Ñijirto, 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 ñijirto men eo. Happy Gospel Day. Errak ki erokwa kak. Ḷet kab ḷet, enaaj bōbraan ijin rup eñjjet. Ñijirto, ñijirto. Ñijirto men eo. Ñijirto, ñijirto. Ñijirto men eo. Errak ki erokwa. Erokwa kak. Errak ki erokwa. Erokwa kak. Ñijirto, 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 ñijirto men eo. Errak ki erokwa kak. Happy Gospel Day. Kōṃro naaj itok im jiñak. Wōr, ekwe, Anij eṃṃan. Ñe kwōj kile ke aṃ brother ña, aṃ sister e. Ak deṃaṃ kōṃro, ak deṃaṃ kōmeañ. Ekwe, kōjak wōt men kein, ekwe, kōṃro naaj kōṃṃane alin, juon alin jiñak im kōjeañ naaj jiñak tok rainin eḷaptata naan eo an Anij ilo rainin. Bar kabbokbok. Ekwe, ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Jouj jeraaṃṃan ñan rainin. Ekwe, happy Gospel Day im Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ṃool tata tikōn. Ekwe, jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok im āne ñan baaṃle in an Tikōn Albert. Eḷap an kōppāḷapāḷ alikin aerro. Emaat ñe ebar ke wōr jebta ijekaṇe, ṃokta jān aō leḷọk iien in ñan rikaki in. Kar meḷeḷe ke ej erro eo ro naaj kar itok im bōktok jeṃḷọk. Ak ñe ebar wōr jebta, ak jabdewōt eo ear kōṇaan bar bōk kuṇaan, ekwe ikōṇaan kōpeḷḷọk jidik iien ṃokta jān aō leḷọk ñan rikaki in. Ekwe, ñe ejjeḷọk, ij ḷōmṇak emaat jabdewōt jān aolep. Inaaj leḷọk iien in ñan rikaki in jemed. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Koṃṃool tikōn. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im bar bōk jidik naan in kaṃṃoolol ko an kōj kōn an kwaḷọk ad kautiej Anij, jejeḷā ke naan eo an rainin ear poolen ilo aolepen program ko ami. Ear waḷọk tiliotil eo, ear waḷọk kōmeram eo, aolep men otemjej raar, naan eo ear ba kōn rainin, raar alikkar ilo ikkure ko ami. Ikōṇaan ṃokta leḷọk aō kaṃṃoolol kōrā in rikaki in me ej lale Sunday school. Barāinwōt rein tikōn rein me rej jipañ im ajri rein rej jipañ er. Ikōṇaan kwaḷọk aō kautiej er im kaṃṃoolol er kōn juon jerbal eṃṃan ilo aer katakin ajri rein ilo aer wōnṃaanḷọk wōt im jeḷā ke bar ejjeḷọk juon jikin eṃṃanḷọk ilo ad program āinwōt iien eo, āinwōt iien kein an Anij. Im dedein ke iien in jej aikuj in katakin er bwe ej ṃōttan history ko kein me an adeañ Ṃajeḷ. Ej men ko me jej aikuj in katakin ajri rein ilo Sunday school. Bar rainin ej juon raan eo me naan in gospel ear etal ñan aelōñ ko ad. Ej āinwōt Thanksgiving Day. Men ko jej aikuj bar leḷọk ñan er bwe ren ḷak rūttoḷọk ren meḷeḷe. Etke jej aṃ jeḷā, jej ṃōttan history kein an Ṃajeḷ jej jab aikuj in kōtḷọk, jej aikuj in katakin er bwe ren meḷeḷe. Im jej kaṃṃoolol kōrā in rikaki in im tikōn rein im ajri rein rej jipañ er. Kaṃṃoolol Sunday school. Eḷaptata kaṃṃoolol parents ro jineer im jemeer kōn aer maroñ in support er im leḷọk aolepen maroñ ko aer ñan er. Jeḷā ke men kein rej leḷọk ñan ajri rein, ej men ko me rej jab one way. Rej etal im bar rọọltok. Im jekōṇaan kaṃṃoolol aolepen ṃaṃa im baba rein an ajri rein, jeḷā ke ajri rein rej lukkuun kabwilōñlōñ bwe rej jeḷā ro im letok jān rej jeḷā jiñak. Ak elōñ ajri ilo ipeḷaakin laḷ in rejaje ta kein. Im jej kaṃṃoolol kōn ami support e ajri rein ilo aer wōnṃaanḷọk bwe jinoin jeḷāḷọkjeṇ ej mijak Jeova. In karuo ikōṇaan kaṃṃoolol youth. Ikōṇaan bar kwaḷọk aō kaṃṃoolol tikōn rein, tikōn in jemeer im kōrā in tikōn in me erro ej make iaerro im kōṃṃane jerbal kein im jino wōnṃaanḷọk. Kaṃṃoolol Anij bwe ijeḷā ke ejjab to jān kiiō enaaj lōñḷọk tikōn im renaaj bōlen jipañe. Ij baj ba men in ilo kōḷmānḷọkjeṇ aō, ij tōmak enaaj lōñḷọk ro renaaj pād ippān tikōn rein im jipañ er. Jar wōt kake men in bwe en wōnṃaantak bwe ren maroñ ḷapḷọk jerbal kein an youth. Ikōṇaan kaṃṃoolol er kōn aerro lukkuun jeḷā ain youth rein im jerbal ippān youth ekadkin bwe an pen. Ej juon peḷ eo me ebwe an pen tōl er, bōktok er ñan ilo program. Jekadkin meḷeḷe ke youth ke remaroñ kōṃṃan bwe en eṃṃan, ak remaroñ kōṃṃan bwe en rup. Im jerbal ippān jerbal eo ej make pen tata in ippān jodikdik. Ak jej kaṃṃoolol tikōn rein kōn aer lukkuun jeḷā jerbal ippān ajri rein im jeḷā bōktok er bwe ren maroñ jet ro me ren kautiej iien kein me adeañ, ejjab an bar juon ak an ri-Ṃajeḷ. Ejjab Alden, ejjab bar an bar juon ak adeañ ri-Ṃajeḷ. Im kaṃṃoolol er kōn aer bar lukkuun maroñ in support e jineer im jemeer, bar support er kōn wāween aer bar support e youth rein. Bōktok er jān aer etal ñan ṃad ilo men ko me ejjeḷọk tokjāer. Jejeḷā ke bōlen elōñ rej pād ijekaṇe im celebrate kōn kōṇaan ko aer. Ak ṃōttan men ko iar kwaḷọk ilo naan eo rainin, ñe mejān ej bōk jikin kwōpād ia. Im jej kaṃṃoolol bwe rekar pād ijin, rej jab etal ñan joko me renana, remaroñ kar pād ilo exit, remaroñ kar pād ilo jebta. Ak rej itok im iiō im limo ilo wāween. Ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol im kōjeraaṃṃan er. Āinwōt aō kar ba, credit ejjab itok jān kōj, credit ej itok jān laḷ. Im aolep men otemjej koṃij bōktoki, āinwōt ba ejjab itok ilo one way, ak ej barāinwōt bar rọọl eḷapḷọk. Ikōṇaan kwaḷọk aō bar kaṃṃoolol jebta eo an kōrā. Kōrā rein jined aolep iien ña ij kwaḷọk ijin ke kōrā ro jined ke rej āinwōt diin juon eklejia. Eḷaññe ejjeḷọk kōrā ilo juon jikin jerbal innām aolep jerbal im naaj ṃōjṇọ. Im jej lo bwe kōrā ro liṃaro pikpikūr kōḷo eo, añin jitōñ im lutōk kōḷo. Im jaar lo an kōrā in tikōn in alij in im kwaḷọk an lukkuun ekkōḷoḷo kōn roro ko an. Im jej lo añin eḷak kōnono ke, jej lo añin an keier. Kōnke kōrā ro jined rekadik in kajoor lọñier ilo kōnono. Im kōn an kwaḷọk kaṃṃoolol kōrā rein aolep raar bōk kuṇaer. Im jej lo jet kōrā rej bar jijet, rej jab bōk kuṇaer. Jekōṇaan bwe koṃwin bar kobatok ippān kōrā rein im lukkuun kakajoorḷọk er ilo ami kōṃṃani jerbal. Kōn ba kōrā jutak aolep kōrā raṇe ren bōk kuṇaer. Eḷap aō kaṃṃoolol kōrā rein me elukkuun ḷap aer bōk kuṇaer. Jān jinoin aō kar jutak ilo eklejia in ña ij kalimjek er, rej jab mejek wōt, ej jab jekjek ko wōt rej kōṃṃani. Im āinwōt aō ba ejjeḷọk jabōn men ba, Anij wōt ej letok credit ñan ro me eḷap aer bōk kuṇaer. Im kwōnaaj lale lale ilo aṃ wāween aṃ mour ṃaanḷọk kwōj jab lo an apañ, ebajjeet, jān wōt aṃ men kein me kwōj tok bōktok. Kōmaat aṃ maroñ ilo wāween kein. Ba kaṃṃoolol kōrā rein, kaṃṃoolol bar kōrā in tikōn in bwe ebar pād ippāer. Im kōrā in rūkaki in jined me ej pād ippāer im jipañ er. Ba kaṃṃoolol e kōn an lukkuun. Meñe ta ke ej juon kōrā in kilbōt im ej lukkuun lale an lukkuun ḷap an kate ilo wāween kein. Kaṃṃoolol e ilo jet. Kaṃṃoolol kōrā in jeij in an lukkuun bar jutak ilikier. Kōrā in tikōn rein bar jet. Kaṃṃoolol kōrā in tikōn Joktok an bar kobatok ippād ilo jota in rainin. Im kwōn ḷap aō kaṃṃoolol e bwe epād ijin im ej bar jutak ippād. Tikōn rein ruo. Tikōn Albert im kōrā in tikōn in. Bōlen ej ḷōmṇak ijaje kajjien aṃ ṃōttan ḷadik jidik ro ilo kar town ko. Aer kijoñ wōt dik jej kalimjek er im eḷap aō lukkuun jeḷā kajjien, jeḷā kajjien jemān. Jemān elukkuun to aṃro jerbal Kuwajleen eḷap aō meḷeḷe. Ṃōttan ḷōṃaro raar jipañ jinoin kōṃṃane ṃōn jar eo ilo Ebeye. Ṃōttan tikōn ro me kōmeañ kijoñ jerbal ippān doon. Bwe ṃōn jar in Ebeye ña iar bar bōk kuṇaō in bar jipañ. Jinoin kalōk ṃweeṇ, jinoin foundation eo an ṃweeṇ, ḷọk, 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 ḷọk im beam eo an ṃweeṇ, ña iar jerbal, iar kōm. Ḷọk im IC eo an ṃweeṇ iar pād ie. Im kar bōjrak in jerbal eo, iar ḷōmṇak in kar bar rọọltok ak kijañ eo me ear bōk jerbal eṇ, contract eṇ, ear bōke ñan Mājro. Im jab ba itōn dāpij wōt ñan Mājro bwe en kaṃōjḷọk jerbal ko an, im kaṃōjḷọk jerbal eo. Ak jerbal eṇ elukkuun juon jerbal eṃṃan. Ijeḷā kajjien tikōn in kōnono kake kar ṃōtta. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ. Ba kaṃṃoolol kōrā rein jined. Ekwe ikōṇaan bōktok iaan kaṃṃoolol jebta ko an Five kab jebta eo an Tacoma. Im jebta eo an Tacoma ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol e kōn wāween aer kar deḷọñtok, kwaḷọk ikkure eo aer kōn wāween aer kar bōktok naan in wa eo kar jikrōktok. Im raar kwaḷọk naan in tiletileo ilo kar ikkure aer. Naan eo an kar rainin tiletileo. Im jaar lo aer jino tiletileo ṃaantak im ikkure. Kōṇaan kaṃṃoolol ri tōl rein aer. Tikōn rein. Im kōrā in tikōn in juon. Nejū. Im rūkaki in me tile. Im ḷadik rein wōj me rej pād ippāer. Im iban ba kōrā in rūkaki in ña kōtke ej aṃ itōn piit ippān kumi in. Bōlen enaaj piit ippāer, enaaj piit ippān Five raṇ. Bwe en fair. Ak kōṇaan baj lukkuun, kōṇaan baj bōk kuṇaan im ṃōṇōṇō ilo an piit. Jab ṃōk ar bar lo an piit ippān Five ro. Kōmro jab ba jojo, āinwōt ñe raan kein rej raan in ad ṃōṇōṇō. Eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol er, kaṃṃoolol Tacoma raṇ. Ilo aer kar lukkuun juon wōt raan, ṃool kumi reḷak tok ñan ṃweeṇ ṃō rej ekkatak ḷọk. Joñan aō bwilōñ kake rej katak im eñin rekilōk. Im bōlen, ilo bōlen Kūrijṃōj im raan in Jabōt ṇe, wōn jab ba enaaj kajoorḷọk kure kein aer. Raar itok im lo ta eo me Five ear kōṃṃane, rekaadik kāālāāl joñan in. Im jekōṇaan kaṃṃoolol er, kōn aer lukkuun kate er, bōtaab tikōn in me ej bōk kuṇaan ippāer im lukkuun jipañ rūkaki in ilo an kōṃṃan wōn. Anij en kōjeraaṃṃan koṃro tikōn im kōrā in tikōn im aolepen ro raar bōk kuṇaer ilo jota in. Ij bōk kiiō ñan jeṃḷọk eo aō kaṃṃoolol Five. Jebta eo an Five ear itok kōn juon iruj eo me jaar lukkuun ellowetak ilo aer kar deḷọñtok ilowaan. Kōn ainikien eo barāinwōt ilo an kar kōjañjañ eo bar jañ elukkuun bar eṃṃan an roñjake du eo. Ear lukkuun peran aer bar wōnṃaantak. Jejeḷā ke ñe ej kajoor du elukkuun eṃṃan lale ikkure. Im ear lukkuun eṃṃan aer itok im ear lukkuun jaar lo ear lukkuun āinwōt jebwilōñ kōn wāween aer deḷọñtok im ikkure. Im eḷap aō kaṃṃoolol bumbum im aolepen tikōn in im ḷadik rein kōn aer baj lukkuun kate er ilo ikkure. Ij keememej juon iien kōmeañ ar jebta ilo ṃōn jouj in. Iar lo an bumbum lukkuun babu laḷ im depikpik laḷ joñan an lukkuun kar lukkuun ḷap an bar kate ilo tōre ko. Jān im kumi kain, relukkuun ḷap aer kijoñ kate ilo development in piit. Eḷap an kijoñ eṃṃan aer kijoñ tōl im kōṃṃan piit. Eḷap aō kaṃṃoolol e aolepen pipe. Im ledik rein me raar bōk kuṇaer. Im ḷadik rein im ajri rein, ajri jidikdik rein rej lukkuun dik ak rej bōk kuṇaer. Eḷap aō kaṃṃoolol er im lo jetōb in gospel in. Men eo jej jeraaṃṃan kake eḷap mejadeañ kōjeañ ar jab pass e. Ak kōjeañ ar celebrate e rainin adeañ. Āinwōt aō ba ejjeḷọk jabdewōt men imaroñ kōṃṃane, ejjeḷọk jabdewōt men imaroñ kōḷḷā oṇeami, ak men eo dein imaroñ ba, Anij en kōjeraaṃṃan aolep, Anij en leḷọk men otemjej ko ñan koṃ ilo elōñ kain wāween ko me ij jab maroñ in kōllaajraki. Āinwōt an kar al eo kar kwaḷọk ijin, ear kwaḷọk ta wūnin gospel, ear kōmeḷeḷeiki, kōn gospel ekōmeḷeḷe, kōn gospel ekōmeḷeḷe, kōn gospel ekōmeḷeḷe. Eo, koṃ naaj roñjake al eo, aolepen naan ko ij liwōj ñan dedicate ñan aolepen jebta ko. Bwe Anij en kōrọọl wōt jeraaṃṃan kein ñan koṃ aolep. Im lewōj aolep men otemjej ilo etan Jisōs wōt. Men in wōt, Merry Christmas im Happy New Year ñan aolep. Lo koṃ ilo jabōt in al, im bar lo koṃ ilo naaj 25 raan. Ñe ankilaan Anij im eṃṃan men otemjej, rikaki eo eḷap enaaj pād ijin ilo jabōt in al. Im kōṇaan bwe kōjeañ en kōppojak aolepen jebta ko adwōj. Bwe emaroñ pād ippād eñin ijin ilo jabōt. Enaaj kar itok ñan gospel ak kōn ke eṃōj aer bōk ñan juon. Im kōmwōj āinwōt kotak. Im eṃōj aō lukkuun ba ke ñe kwōjab itok ke ilo jabōt in al in, ekwe kwōban tok ilo Christmas. Eṃōj ear ba ke ña ij baj lale wōt schedule ko an. Kōnke ḷōṃaro jet rej bōlen raar lukkuun kōṇaan bar bōktok bōktak rikaki in. Rainin ear pād ippān deacon rikaki tata. Im ña ij jab jeḷā me emaroñ rej bōlen offering emaroñ bōke, ak eṃōj aō kar kwaḷọk request in kadede. Ke ñe ejab pād ilo jabōt in al, ekwe inaaj lo ilo iien etan, kōm naaj kōjeañ in program kaṇ ilo naaj countdown eo. Ejeṃḷọk. Im naan eo āliktata in ke, kōjeañ baj bōk rikaki eo enaaj jepḷaak ñan ippān eñ ilo jabōt in al in. Im aolepen jebta ko raar bōk kuṇaer jouj im lukkuun kōpooj koṃ, kōppojak. Ilo ad naaj kōpooj ñe itok, ñe ij ba itok, kōjeañ kōppojak ñan e bwe enaaj itok ñan ijin. Im ilo 25 raan ñe eṃṃan, jenaaj jino jān, ejja bar āinwōt kar kiiō, jaar jino jān jibboñ. Im kōjeṃḷọk ilo 5. Eban oktak jān 5. Jān 9 awa, kōjeañ eḷak tok Christmas, kōjeañ tok jar, jej itok wōt im, kōjeañ tok kwaḷọk ṃaḷọk, jej itok wōt im jar wōt im ṃōj. Ededeḷọk naan eo ilo jabōt. Ilo raan, ilo 25 raan ṇe, jej itok wōt im jar im kōpeḷḷọk iien in. 5 awa, jān 9 awa jibboñ, ḷọk ñan 5 awa jej jet ekilik aolep kain. Bwe en eṃṃan ami wōj enaaj etal ñan jebta kaṇe wōj, kwōnaaj kōṃṃan kōnke jabdewōt kōjeañ etal ñan aolepen jebta, etal ñan ijekaṇ wōj en eṃṃan adeañ Christmas. En jab kapañ kōjeañ. Bwe aolepen jebta kōjeañ kōṇaan etal ñan ijekaṇe wōj im baj Christmas eḷọk aolepen eklejia kaṇe. Kar tōre ko jeṃaan kōmeañ kijoñ itoitak ñan jekan im bōlen koṃ Anij bōlen ḷọk etal, enaaj kanooj in lōñ eṃṃan, eṃṃanḷọk. Ilo ami naaj jibadekḷọk eklejia kaṇe jet im bōk bar jeraaṃṃan jāne. Ekwe kar naan ko dein jān ijin, ikōṇaan kar karoñ kōjeañ ilo jota in rainin ba ke, koṃ kanooj in eṃṃool jān kōmro kōrā in rikaki in, im rikaki rein jet ṃōttamro. Kōmro kōn men ñan ba, koṃ kanooj in eṃṃool kōn juon program, juon iien eo me eṃōj adeañ pād im eṃōj adeañ jeram. Jeḷā ke Anij ej pojak in kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo naaj iiō in. Ekwe men kein kōn naan ko dein, iar kōṇaan kwaḷọk ñan kōjeañ ilo jota in, ak ñe elōñ jabdewōt ennaan jān kwe tikōn, elōñ ke? Elōñ ke ennaan jān kwe tikōn? Ak kiiō ña idañ. Elōñ ke ennaan jabdewōt jān kwe? Rikaki. Kwe. Tikōn. Elōñ ke jabdewōt ennaan jān kwe? Ekwe eṃṃan. Ekwe alikkar ke bar lōñ ke tikōn jān e, jab lo bar jabdewōt. Bōbōm, elōñ ke jabdewōt jān kwe? Ekwe kaṃṃoolol Anij. Ekwe ṃōn jar eo adeañ in, ñe elōñ jabdewōt jikin eo koṃ kōṇaan bar koba, ṃōn jar in epeḷḷọk ñan kōj wōj. Ejjeḷọk wōt. Ekwe. Ekwe kaṃṃoolol Anij bwe elōñ ḷọk. Elōñ, eban eṃṃan, enaaj ḷōmṇak, enaaj lōñ eṃṃan. Eṃṃan, ña jar right. Jebta eo an Lewa, jouj im kōj wōj naaj bar kajjutake. Im ḷadik ro, jāni im jeja im bumbum ḷōṃaro ṇe, likao ro ṇe me an baaṃle. Kōj wōj naaj tōl jebta ṇe. Kōṃṃane katak. Ilo Jabōt in Al im Kūrijṃōj. Ekwe ñe eṃōj jabdewōt jān kōj wōj, ekwe in kajjitōk ippān tikōn eo bwe en itōn kōjeṃḷọk iien in ad wōj ippān doon. Tikōn Albert. Juon. Juon. One, two. Okay, koṃṃool rūkaki. Jemaroñ ke jutak ippān doon, ejjab kōnke jej itok im kōṃṃan ad make kōl, ak kōnke eḷaptata ñe jej itok ñan ad itok im honor president ro an laḷ in. Ekwe en ḷapḷọk ad honor Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im jemaroñ kaṃṃoolol Anij kōnke ilo an naaj al juon al, kōnke epād ilo būruō ñe ij itok im al juon al im naaj bōktok jeṃḷọk an jọteen in. Koṃṃool rūkaki kōn aṃ letok jidik iien ñan aō bōk kuṇaō nōbar Anij. Juon. Jemaroñ ke al kōn al eo me, Anij iọkwe. Anij iọkwe. Anij iọkwe. Ij wōnṃaanḷọk otemjej. Bar juon alen Jemem ilañ, ilo etan Jisōs koṃṃool. Ṃool kōn aṃ kar dāpij mour kein am jān ke ear tak aḷ ioom Anij, kōmij lo aṃ pād wōt ippem im kōjparok mour kein am. Ṃool kōn aṃ kar bar maroñ dāpij mour kein am ṃae kiiō eṃōj an tulọk aḷ. Kōmij lo aṃ kōjparok kōm im eḷaptata letok ñan kōm aenōṃṃan, eḷaptata ājmour eo me kōm armej kōmij pukot Anij. Ñe elōñ nañinmej ippān armej kajjojo rein me raar kobatok, eḷapḷọk aṃ leḷọk ājmour ñan er Anij. Ṃool kōn rūkaki in jemām, kōn rūkaki in jinōm, barāinwōt tikōn rein aolep ro raar maroñ kijenmej ñan awa in, ijeḷā ke awa kein eḷap aer epen ñan am naaj am ippān doon, ak kōnke ānbwin kein rej kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en kakajoor kōm Anij. Ṃool kōn boñōn in, eḷaññe kwōnaaj letok kiki aenōṃṃan ñan kōm, jilkintok kōn jerro aṃ bwe ren maroñ doulul kōm, kattoḷọk men in jorrāān kaṇ. Im naaj kōṃṃan bwe enaaj ankilaṃ Anij ilo raan eo ilju. Inaaj jar ilo etaṃ Jisōs, jenaaj kōjeṃḷọk kōn jerro an Jisōs. Jemem eo ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ, en kōṃanṃan ankilaṃ wōt ilañ. Barāinwōt ioon laḷ, kwōn kōṇaan aṃ kijenmej im rainin. Jeḷā kōn mour ippaṃ. Āinwōt kōm ar jeḷā ñan ad Meri ippaṃ, jab kōdāḷọk kōm ilo kapeel, ak ḷōmṇak jān nana. Bwe aṃ aelōñ im kajoor im aiboojoj indeeo. Im aolep ren ba, amen. Ke lewa, lewa enaaj kwaḷọk, koṃeañ naaj letok juon raan eo me koṃeañ itōn katak ṃwiin. Kōjeañ naaj kōpeḷḷọk ṃwiin ñan koṃ bwe koṃwin katak.